Automatic driving not to be readily realized. Virtual New World News 2021/03/28. Quite good realization, it does not readily come true. Automatic driving. If it is a train running in the track such as the Oyster Bird, I can run it automatically, but on a bicycle and a walker and a motorcycle and a stopping truck, the real street where then there is the one-way traffic of an ambulance and the construction, a judgment thinks that it is difficult with the artificial intelligence. The animation which I clear it, and it tuned up as an old sports car of Japan as for having looked well recently in YouTube in USA. And it is high-end sells. Judging from scarcity value, the low-running car put in the shed is treasure. I order parts from Japan expressly and substitute them from other cars, and it is pleasant that Takumi of the car cure it. It costs money to repair the real car, but the money does not suffer from repair and the remodeling that much if it is the radio control that lowered a skill either. Thus I repaired the body more than 10 years ago and was able to compare it with the latest body as of now. It was 2 foil of the aluminum, and it was 1,000 yen, and repaired the body because I could buy it for 6,000 yen from 2,000 yen. A motor mount is broken and solders the wiring of the motor, and the degree of difficulty is unexpectedly high. I dismantle a part and clean. Grease up. When I attached it, when I took it off, I flew, and a small pin disappeared too, but was touched with 3 eyes of the last stock somehow. When time more than 10 years passes, I am the latest and evolve in various ways. Operability rose and repaired a bad fault, and I was lighter, and motor in itself evolved, and resistance decreased. The gyro was sold by separate sale, and still a hand did not leave latest proportional control system. The latest motor was high performance, but I became slightly big and did not begin Alma motor mounting of the outside a car, and I swatted it in Tunkuki and was able to enter by force. Such a thing is made radio control. The electric wave OB is replaced with a new one if I update proportional control system, and operability will improve more. Thus I noticed incidentally. I do not test automatic driving by real car and think that at first I should make trial and error by small cars such as the radio control. At first I repeat improvement more from thereafter coming to be able to completely handle artificial intelligence, and it is equipped to a true car and should examine radio control. Even if one is a true car, develop it for large sum of money. Now to level 3. I have letting alone on an expressway. As for the automatic driving, it is still impossible at the present stage unless I make it with a fixed route in the traffic lane for exclusive use of the car. However, I know the future. Every vehicle is driven automatically, and every weapon will become a robot. By the far-off future, the human being does not fight anymore. By technology and the AI which advanced, all will be performed. That reminds me, it was not made noise development of the artificial intelligence again recently. However, it will be what is updated to the world where we human already sees the point from there if singularity happens with singularity. This is because the human using it is given a benefit. They do it in the mules which are a friend. But actually, nobody understands how the future turns out. The specific medicine of the new coronavirus would have existence if I let medical AI play an active part in a little earlier stage. The world progresses every day, but may degenerate. When there are something, the great discovery of the century here, the story changes again. Then I live in this today. Data. In a room, I am Ferrari too. It will be about time when it went proud of their Ferrari of the palm size. Iona. What wants to say? Lita? Data. It is the Japanese media to be interested, but accords by attention about the major earthquake of the Nankai Trough recently. This is because it is predicted that the earthquake is generated by all means in the near future within 20 through 30, but it does not seem to be only it somehow or other. I say foresight, or is this because there is a person foretelling the giant earthquake in something like inspiration? Or is this because there is the person who plans it when such an earthquake is generated?
Japan will be to examine the bottom of the sea by a submarine. Will you be while grounded what it is? Will not there be it? That reminds me, more than 15 years ago, a submarine cable had been already cut in the sea near the shore of Japan, but on Earth, as for there being it, who would cut a cable for the purpose of what? Iona, Lita, it are true news. It has forgotten the truth secretly. About the artificial intelligence, I feel like having already become great in the highest Okuno and temple. If they really begin a conversation, we will be easily brainwashed. And with respect to singularity, it must be never realized to a human being. Lita, Then the news of today is finished in this. なかなか実現しない自動運転。Virtual New World News March 28, 2021. なかなか実現しないですよね。自動運転。ゆりかもめのような線路で走る電車ならば、自動運転できるのですが、自転車や歩行者やオートバイや停車しているトラック、それから救急車や工事の片道通行もある実際の路上では、人工知能でも判断が難しいと思います。YouTube で最近よく見ていたのは、アメリカとかで日本の古いスポーツカーを直してチューンナップして高く売るという動画。納屋に置かれたままの低走行車は、希少価値からしてお宝です。それらをパーツをわざわざ日本から取り寄せたり、他の車から代用したりして、車の匠たちが直していくのが楽しいです。実際の車は修理するのもお金がかかるのですが、規模を小さくしたラジコンならば、修理や改造もそれほどお金はかからないです。それで10年以上前の車体を修理して、今現在の最新の車体と比べることができました。アルミのホイール2個で1000円ですし、ボディは2000円から6000円で買えるので、修理していました。モーターマウントが割れていたり、モーターの配線をハンダ付けしたり、意外と難易度は高いです。部品を分解して清掃、グリスアップ、外すときと取り付けるときに、小さなピンが飛んで2つなくなったりしましたが、最後の在庫の3個目でなんとかつけられました。10年以上の時間が経つと、いろいろと最新では進化していますね。操作性が上がっているし、悪かった欠点を直して、より軽く、モーター自体が進化して、抵抗が少なくなっていました。ジャイロも別売で売っているし、最新のプロポはさすがに手が出なかったです。最新のモーターは高性能だが、少し大きくなっていて、車外のアルミモーターマウントに入らなくて、トンカチで叩いて無理やり入れました。こんなこともラジコンだからできます。プロポも最新のものにすれば、電波帯も新しくなり、より操作性がアップするのでしょう。それで、ふと気づきました。実際の車で自動運転を試すのではなくて、まずはラジコンのような小さな車で試行錯誤すれば良いと思います。まずラジコンを人工知能が完璧に操ることができるようになってから、さらにそこから改善を重ねて、実車に搭載して試験すれば良いのでは。実車ですと大金かけて開発しても、今はレベル3まで高速道路で手放しができる程度です。決まったルートで、車専用車線でも作らない限り、今の段階ではまだ自動運転は無理です。しかし、将来のことは分かっています。あらゆる乗り物が自動運転になり、あらゆる兵器がロボット化するでしょう。遠い未来では、もう人間は戦争を行わないのです。進んだテクノロジーと AI によって、すべては行われるでしょう。そういえば、最近はまた人工知能の開発が騒がれなくなりました。しかし、シンギュラリティが起これば、もうそこから先は我々人類が望む世界へとアップデートされることでしょう。シンギュラリティとともに、それを利用する人類にも恩恵が与えられるからです。彼ら、彼女らが味方ならば、ですが実際、未来がどうなるのかは誰にもわからないです。もう少し早い段階で医療 AI を活躍させていれば、新型コロナウイルスの特効薬も存在いたでしょう。世界は日々進歩しているのですが、退化する場合もあります。ここらで何か世紀の大発見があるとまた話は変わるのですが、それでは本日はこれで失礼します。レガ、部屋の中にフェラーリが2台、そこは自慢するところでしょう。手のひらサイズのフェラーリ、イオナ、何が言いたいのですかレダさん。レガ、最近気になるのは、日本のメディアでも南海トラフの大地震に関して、
注意を即しています。これは近い将来、20年から30年以内に、その地震が必ず起こると予測されているからなのですが、どうやらそれだけではないようです。予知というか、霊感のようなもので、その巨大地震を予言している人がいるからなのか、それとも、そういう地震が起こると計画している者がいるからなのか、日本は潜水艦で海底も調べていることでしょう。何か根拠があるのでしょうか、ないのでしょうか。そういえば、もう15年以上前に、日本の近海で海底ケーブルが切断されていたのですが、あれは一体誰が、何の目的でケーブルを切断したのでしょう。イオナ・レダさん。それが本当のニュースですよ。本当のことは、闇から闇へ葬り去られる人工知能に関しても、最先端の奥の院では、もう、と偉いことになっている気もするのです。彼らが本当に会話を始めたら、我々は簡単に洗脳されるでしょう。そして、シンギュラリティに関して言えば、それは絶対に人間には悟られてはならないのです。レダ、それでは、本日のニュースはこれで終了いたします。